Khowai Hangarjola Sikoro RD block bai khopjak Behalabari hati o bubagrani sak hamya wngmani koktwma khwnawi bubagrano dakti dakti sak hamwi bwchathun hinwi suri laikha Behalabari Tipra Motha TWF YTF ni sengkrak rok. Ang kha YTF block ni, Khowai block ni Vice President Betling Debbarma. Tini je oro nok tini kokthum panda kheno tam bai khlai nai kheno. Chwng oro khlaimani jomayat wngna bagwi hinkhe chwng biseshoto chini chwng saimankha kisu muhurteni bisingo no chini bubagra sak hamya wngwi ILS o bhorti wngjak. Ang bagwi chwng bini sakham kaham dakti dakti khai cure wngwi dakti dakti dophani samungo tisa bwchathu. Ang bagwi chwng pal khai TWF, YTF, tei chini Sikla Bodol, Tipra committee ni bororok, booth committee ni bororok joto pal baksa khai chwng tini suri lai. Tei kaisa salkiya swkang kisa bubagrani mangpili o kaisa photo rwui tei khuk sitra khai swijak nukmani bagwi nwng bongno tam sanai, je o swinai rokno. Bongni bagwi to tam sasinai. Je Tiprasa bosongo je tongnai chini bisingo no, chini Tiprasa bai Tiprasa no bulai ri tonmani je BJP rok, abo to chwng saiman tongo, suda sudi babe Padol Konya ni through twi bono hotat khe Vice President di rikha, escort di rikha, quarter di rikha, ba rang rok kisa rikha na, hingkhe bini through twi bibhinno choklek wng tongnai hinwi chwng mone khaio. Bobo Tiprasa wngwi bobo hamkrai ni bagwi no ekdin sasa bobo samani tongo, "Go back Bangladesh, Bangladeshi go back," NRC sannai borok tini Patal Kanya Jamatia agi tongmani, tabuk to chini TPF kwrwi kha. Hingkhe BJP join wngma pore, mudi khe agi to kunu phano amtwi hai khe gotona wngya kho. Omono first je bubagrani bini face no mutwi hai khe photo riwi sokmani, mono first. To abo chini kha khammani kwlaio. Belai kheno kha khamjak jottono, Tipra Motha simi ya, jotto parani, parani jotto parano amtwi hai chajakliya, baksa baksa jaga rally khaijakha, baksa baksa jaga gondogol wngya phano rally khaimani Tiprasa bisingo no jolimung phaikha, chwngba mwtaini rup hinwi se bono puji tongo, ba dophani bagwi samung khai tongmani borok. Chini bubagra tei 1 year, 1 and half year ni bisingo no chini ADC o, TTADC o Kherengbar hospital khub first class khai bwchai tongo. Abo GB sakham ni nok ni silai phano teibo kaham khai sakham chajakliya, baksa baksa jaga rally khaijakha, baksa baksa jaga gondogol wngya phano rally khaimani Tiprasa bisingo no jolimung phaikha, chwngba mwtaini rup hinwi se bono puji tongo, ba dophani bagwi samung khai tongmani borok chini bubagra tei 1 year, 1 and half year ni bisingo no chini ADC o, TTADC o Kherengbar hospital khub first class khai bwchai tongo. Abo GB sakham ni nok ni silai phano teibo kaham khai sakham kaham khai tisai tongo. Tei education department bo chaitugwi tongo. Tobe state government ni hoite rang rijaya phano ayang tei saktarya. Tobe amsa khai kaham khai tongmani tei kisu din age nini ambulance rok bo bebosta khaijakha Apollo twi mankha. Aswk bosor doriya chwng nukha, Congress ni bo rajotwo nukha, CPM ni bo rajotwo nukha, CPM ni bo rajotwo nukha, BJP ni bo rajotwo nukha, IPFT ni bo rajotwo nukha. Tobe amswk bosor kolokma laiwi tabuk phano si nini TTADC area o amtwi khai kebo phano khainai kwrwi kho. Apollo hai hospital ni poriseba kebo phano twi maya kho. Tobe bubagra ni chaitokmung bai tini ADC haphango 1 and half year ni bisingo no phunugwi rikha. Abo khe no lukurokno ang tei kaisa koinai, yang yang wngyawi je jaga development ni kam wngwi tongo, aro saktharna bagwi ang koi. Ang jotono no khulumung rio, khulumung riwi request khaio je jotono dole dole Tipra Motha o jogdan riwi chini development ni samungo yak bai yak riwi borokno aguk talangnani ba chini Tiprasa no rokno agoi talangnani ang abono prathona soro. Tei chini Greater Tipraland je dabi tangwi sanjaka, teisa sposto khai sana muchungo chwng nukbaikha je aswk sorkar thangma pore ADC area o kunu phano development kwrwi. Jemon bazar hat nini economics ni through twi naikhai nini PWD office kwrwi, school o school tang rijaka abo nini master kwrwi tei BJP ni amolo 4 bosor ontoto tabuk to paikha, paikhano hinwi saimano bongni rajotto je. BJP sorkar je tongmani ekta samung phano khaima kwrwi, norok nugwi mankha na je lama lama o, ei, kua hai wngwi thangbaikha lama rok. Hinkhe tei bwtwi khe bo jwngjalo tongwi tongsina ba. Tei twini sebok lama lama no kasujago twini bangbai. Twi amswk khe kothin. Tei nini chakri bakri rok bo sarukjakya. He? Tei kisu din age no chini TTADC o kisu chakri sarukjakha, driver ni chakri sarukjakha TTADC government ni under o. Abono kwbangma saktwrwi tong tongo without state government ni je rang rohojakya, ba central ni hoite je phaimani rang bo rohojakya. But chwng chini TTADC government tabukni Tipra Motha bubagra bai twijuljak, abo tabuk onek development o agugwi tongo. Jodi tabuk Bidhan Sabha phai mankhai, monsi bai triple, triple development wngnai ang hai chwng asa khaio, chini public rok, chini parani amchai rok. Aswkno hambai. Tini oro tan bagwi, je oro mo hai khe kuthum kuthum tini press meet khlai nang khe sai khe. Puilano belai belai khe hambai chini media person no, tini oro jora rwkhe hambai chwng bai. Hinkhe tini sarikni jorao no chwng koktwmani bisingtwi no khobor mankha je bubagrani sak hamya hinwi. Hinkhe chwng abono koktwma manwi chwng jotono pal khe oro kuthum laikha bubagrani sak kaham wngna bagwi, bini bagwi suri sanlaina bagwi. Hinkhe chini oro paimanjak khe chini Asrambari Block Committee ni Vice President Dakli, hinkhe Tipra Motha Block Committee ni Joseph Secretary, hinkhe Basaibari Sub Zonal ni Vice Chairman chini Utpal, hinkhe Monitoring Committee ni Vice Chairman tongo, hinkhe chini TWF ni leader rok bo tongo, hinkhe chwng abo hai khe tini kuthum lai kha jaga o. Tei kaisa kok nukha, kwswng kwswng bubagrani kebo omo hai khe khaijak o, mono puila taklai je khaijakmani bubagrani mangpili o kaisa kwpalo swijak, khuk sitra khai tei bono khwktwi rijakha juta mala, nwng bongni bagwi tamo kok sanai? Jo Tiprasa Tiprasa okhai khai tongmani bagwi. Naidi chwng Tiprasa, Tiprasa chwng hinkhe chwng sob somoi no joto jorao no chwng hamjakmani, tei khairokmani, tei thansa khe tonglainani chwng chini uansukmung abono bubagrani uansukmungo chwng khe himo. Hinkhe chwng abo hai kebono hamya phunuknani, tola khiklainani eba keboni boromno sobainani amo hai tongmungrokno hinkhe chwng belai kheno condemn khlaio, belai kheno selengmani chwng yapharo. Nini sinimung? Ang Somol Debbarma, Khowai political district ni YTF secretary. Hambai.